लाखाइन को रफो निलिप एमएससी कॉन्स्टिट्यूएंसी के परलो चौकी हला तेरेम क्रो आरोंग आजीबी बिद्या सिंह क्रो आहेम आर बुंगालोंग हाको कोपेन आंगथुन रोंगरुप के पालना जापान सारांग थुनसी आको सार कचिसोद ajai में केडेंग पोन Lasomai longkra hawa rong saramai niliparo tumpen kongchunbang Davidson Teron Financial Secretary Dorsing Krolapen keongdung bopong asar chinthong asar lapen keongdung ajibia tum chitongdun lapen keongdung ISGBia tumta chitongdun Laso sar kacheso mai long munram teron lunsiaman pen chitongdun si ahirjumeta hangpitikang lapen vumud vokanta lunsi munram teron pensi langpon lapen vumud vokanta misen pusi lunsi munram teron pen thanpon Lapen mai ki jut ahut anta lun pensi lun se muniram teron pen pajut pon Lapen non sar ki chotum ke Jisu Kristo phan ki kroe dhoroma potsi ajara sai le klemji sita arnam pen hirjume longnangji pupenajo dikon boron singnar pen mai che pahim puponsi rat pen lunison karbia luna thuyalong pen number trok richo thepik wangra walun pen mai chengponsi GB Bidya Singh Kro phan rat kachetong an pen arnam hirjume hangpitikang lapen lahin arnam alam pen ningke pathetikang ke Reverend Father Romanson Kro Korean Believer Eastern Church pensi ningke the arnam alam pen thansi mai misen pen majut pong sai chetiki nai ka dog ave ke japon le na bang alang le phanse ar pupek pan lo ase aning kan ongdung suri sure ning kan par det office ta non ilitum karbia khai tumke halaso angthuna ve chingthum bomsi pini sar ke bata pen sar ke so pulasonta klempo nangkok lo nasi pini dak nilip constituency along chukhala along la terem kro lo aprang terem kro arong pulo sitame alang lia kaidam erlo la se non apia owe tum la Bidya Singh Kro phansi sar ke suang deng pini peman pon lo la se kadoga we rong sa ru ba sar la pen chenthong richo rong hang richo sar barim bo phong sar bunia sar tumpen kadowe chingrum pet si la bangso amana peng la bangso arong ke pathir ji ke pachalom ya phan pini pen ar pu pek tekang la ni tum terem kro arong owe pli nang ke chokan bangso sar ke so angdeng ram nong lo si ha British ahut pensi sar ke longdon arong lo si non tumi pini le sar ke longdon apukali la si pini nang le tum media atum thengno ni le kaning ya dam kang tung ta la hanlo ni tum terem kro rong asar kiche pachini thumi mate rong be rong thak sitame kalang la ke rong asar binong pu lapen nilitum aphan nilitum ta ka cheteng ne bakachi chini dunde lapuson lo sini tum lang sorong sitame wopong uni asar pusi nilitum aphan ke thei ke ding tum mate kesar sar tum nang than si nilitum rong so phur ki mo non kachi chini dam kang tung si ka cheteng ne rem ka kachini dam de rem dem an kachini dam thumi ji ba non owi kimi tum sitame la sar ki song deng lapen ki klem ponang ji angkung ko puson ni tum la si ki thei ke ding mate ni tum sar tum pate advice and ponlo la sela tum ni tum phan bidi sore nang pidun si pini langso akam mate bangso jai mek ni tum deng ponong lo asina tum phan korbang thu choro parpik lo nasi kewang jilang por arong tin sitame lai hai asaya muton ki klem pon wek nang ka kenang sor lo pusini li ta mathada lapen itum owi non owi kimia long sitame itum jutang abang ki klem wek nang ji pusini li ta mathada nili Choki hola pen sonjit kro karbing long long